Tu jingkah a thupi topic isei khom diu ahile, hettohsah ni kiti hi ipi ham? Thuphon bung 11 a hettohsah mi ni kiti hi ipi ham ti asei khom diuvin kahin lhengdoh in, chua hin hettohsah mi ni kiti hi Bible chang hin sim phot inge kating. Hichun tenggol lheh lheh pengmol khat keiman eipeuvin, chule kajah a hitin asei e: Kipat inlang nangman Pathen houin le maicham chule asunga um ahou ho chengse khu gaten. Houin polam a leitol chu khendoh inte hih in, ajeh chu chidang namdangte akipedoh ahitai. Chule amahon lha 42 geiya khopi theng chu achotpha dingu ahi. Chule keiman kathu hettohsah ni thuneina kapeh ding. Chule amani chun khaodip pon akisil lhona ni 1260 sunga thu aseidoh lhon ding ahi, atin ahi. Hiche hettohsah mi ni chu khaodip pon akisil lhon ni 1260 sung hi thu asei lhon e, ti akimu in, houin jong chu gate in, asunga tou ho jong chu gate in, ti ho akimun, hiche hi ana seikhom masa leu hen. Houin te ding kiti hi leiset lam Jerusalem houbuh chu akiseina ahipon. Ajeh chu Thuphon bu hi AD 96 a kijih chai ahitan. Hiche akijih lai a hi Jerusalem temple umtalou ahi. Te ding umtalou ahi. Hiche Jerusalem temple chu ihesa ma bang uva Napoleon General Titus in AD 70 kum a Jerusalem temple ana suhchim ahitan ahi. Ahile hoilai houin chu ahitadem, gate in ati hi iti ahile, van houin, van houin hi aseina ahi. Prophecy, Thuphon bu hi isei teng tahle, kelngoi nou akiti le kelngoi tahtah ahipon, twipi kiti le twipi tahtah ahipon, mipi seina ahin. Numei noti nu kiti le noti tahtah ho seina ahipon, houbung dihlou seina ahin. Nungah theng akiti ahile, nungah theng tahtah ho seina ahipon, houbung theng seina ahina banga chu, hiche laiya houin ati pa hi, lei Jerusalem houin hilouvin, van houin buh aseina ahin. Chuteng tahle asunga um ho khu gate in ati chu, ahou ho asunga mi ho chu atin. Hiche asunga tou ho hi, hulaiya Jerusalem gama um Israel mite ho, Judah Jews ho khu seina ahipon, lhagao lam Israel te, Jesu Christa tahsan chate chu aseina joh ahi ti hi isei nom u amasapen chu ahin. Ahile eiho hin vana houin um mong hinam ti hi kidong leu hen, atamtah chun vana houin aum tapoi iti dingu, akimkhat in aume ti dingu kinelna jong aum jeh in, ken jong neocha kahin sei nom in. Vana hin houbuh aum mong e ti hi proof khat le ni iga bol nom uvin. Hebrai bung 8 chang 1 chang 2 chu isim ahile, Pakai tundoh, khut a kisa hilou Pakai tundoh houbuh tahbeh a chun Jesu Christa chu eiho thempu dingin vana aume akitin ahi. Vana hin houin houbuh aumin ahi. Chule Thuphon bung 11 chang 19 chu isim ahile, vana um Pathen houbuh chu houin chu akihongin ahile, kitepna thingkong akimun ahi, ati kit in. Vana um Pathen houin, ati kit in. Hiche hi ihetchen be cheh na diuvin, Mose in temple asah ding lai chun Pathen in Exodus bung 25 chang 40 na chun aseipeh in, navetkah ding kapeh banga chu temple chu nasah ding ahi atin. Hiche temple chu hoiya kona lahdoh uva asah u ham tile van temple tabanga, heavenly sanctuary kiti ahi. Vana temple um chu Pathen in Mose avetsah a, hiche dungjui a kisadoh ahin. Hiche vana houbuh aum mong mong e ti hi a proof ahi. Eiho hin vana houbuh aume ti jong hi sei nom in, isei tah ma bang uvin, asunga ahou ho jong chu gate in atile, ahou ho chu koi ham iti ahile, lhagao lam Israel, Jesu Christa tahsan ho hi ahiuve. Chuteng tahle akitena tenggol hin ipi avetsah am iti ahile, thil kitena hin lungput umchan le Pathen dan avetsah ahi. Tenggol ti hin Pathen dan, Ten Commandment chu avetsah ahin. Ajeh chu mihemte ikitena dingu chu danthu ahi. Danthu a mihing hi kite ding ahi. Danthu banga chonte chu themchang intin, danthu sukeh ho chu salam kisatsah ji ahi. Chutobanga chu ikitenau hi Pathen dan 10, Ten Commandment chu hiding ahin. Ajeh chu Rom bung 2 chang 13 a chun, dan thu a mihemte thu kitan ding ahi, atin. First John bung 3 chang 4 a jong ipi imu uvem tile dan thu suhkeh chu chonset ahi, atin. Chea chu dan thu hi suhkeh le chonset kihin, kite ding ahin, punishment, thina lhung ding ahi jeh a chu dan thu hi tenggol ati hin dan thu avetsah ahin. Bung 8 20 a jong chun, amaho chun dan thu dungjuia thu asei lou uva ahile amaho dingin vah aumpoi, atin. Pathen dan thu hi ikitena dingu le lampi lamhoi ijot theina diuva ana um ahi. Hettohsah mi ni kiti hi koi ham ti chu avel in isei leu hen. Abangin Elijah le Mose, abangin ahipoi ti aum jeh chun tuni jingkah hin chomlam tah a isei diuva kahin sei lahdoh nom chu, hichea hettohsah kiti hi, jouva isei bang symbolic language ahi bangin, Mose le Elijah hilouvin, thulhung lui le thulhung thah, Pathen thu hi hettohsah ahi ti hi iga sei masa nom uvin ahi. Tulai in eiho houbung a, houbung bulletin ibol uvin, ahile weekly magazine jat jat ibol uvin, amin a jong hettohsah ti ho jong isei jiuvin. Thu chu ahettohsah ahin. Hichea chu hettohsah ni kiti pa hi Pathen thu, thulhung lui le thulhung thah chu hettohsah ahi lhon e, ti hi isei nom u ahi. Ajeh chu, Thuphon bung 11 chang 4 a chun, hiche hettohsah teni chu, vannoi leiset le Pakai anga dinga olive thingphung ni, chule meivah khom ni chu ahi lhon e, ati ahi. Ole meivah khom ni, olive thingphung ati hi Zechariah lam ho ivet kit a ahile, Pathen thu chu ahi ti chu ahung kimu in. Meivah ahi ati kit in, hiche meivah chu ipi ham ti ahile, Sam 119 chang 105 na chun, na thu hi kakeng dia thao meivah ahin, kalampi dia khovah apang ahi, atin ahi. Hijeh chun hiche Pathen thu hi meivah ahin. Hettohsah teni chu thao meivah ahi ati ahile, hiche hettohsah hi Pathen thu chu ahi, ti hi imu thei uvin ahi. Pakai Jesun jong, keima thu hettohsah ahi, ati hi. John bung 5 chang 39 ahi. Chea chun, kathu hi hettohsah ahi, atin. Pathen thu hi hettohsah ahin, chujeh a chu, hettohsah mi ni kiti hi Elijah le Mose ahipon, Pathen thu thulhung lui le thulhung thah ahi ti hi iseidoh nom u chu ahi. Thulhung lui chun ipi ipi ana hettohsah am? Jesu Christa Bethlehem a hung peng ding ahi ti ho ana hetsah in, chuteng tahle dangka 30 a kijohdoh ding ahi ti ho ana hetsah in, chuteng tahle melhoi apupui, cross a thi ding ahi ti ho ana hettohsah in, hichepa chu thulhung thah in jong ahi mong nai e, ama hi apeng mong e, athi mong e, akijohdoh mong e ti chu avel a proof abol a ana hettohsah kit ahin. Hettohsah masa le hettohsah nukha, thulhung lui le thulhung thah, chuteni hi hettohsah ni kiti a kisei hi bou in ahi. Hiche hettohsah teni chu ipi ti tam iti ahile, Bible chu isim ahile, ni 1260 sung thu asei lhon ding ahi, atin ahi. Amani chu alung lhon kijam ding ahi, ni thum le akeh sung ti ho. Kum thum le akeh alung kijam ding ahi ti ahi. Chulai a ni thum le akeh kiti ho, kum thum le akeh kiti ho, 40 le lha 2 kiti ho, kum 1260 kiti ho hi thakhat ngan changin seidan jat chom chom a kisei thu ahin, lha 40 le lha 2 kitin Bible calendar ahin, lha khat ahin 30 thum aumin, chuchu lha 12 aumin, hiche ho jouse chu multiply ibol ahile, lha 40 le lha 2 chu into 30 chu bol le chun, 1260 lhing ding ahi. Abonchan keiya hi kum 1260 seina ahin, hiche sunga chu hiche teni hettohsah mi ni chu kithat ding ahi atin ahi. Ajeh chu hiche thulhung lui le thulhung thah Bible hi Dark Ages kiti kum 1260 sung Rome te lal lai, Roman te lal lai a chu Bible hi thulah lou a ana um a, thempu ho bouvin ana choi uva, mihemte chu amaho deidan dan a ana kibol a, suhgentheina nasatah a ana um ahin. Hiche sunga chu khaodip pon akisil lhon a, alung lhon chu kijam ahi. Tichun ni thum le akeh jou chun ahung hingdoh kit lhon in, chuphat chun mipi ho jong chu akipah uvin, kipa man akithot tou uve ti ahi. Le tunia iga seidoh nom u chu, hiche Dark Ages kum 1260 chu ahung kichai phat ahi. America gam a Bible Society ho, ahile England gam a Bible Society ho hung doh a, Bible hi mi jousen ahin mu thei kit a. Ama pao, pao chom, pao chom a hi tamtah hung kiledoh kit ahin. Chuchu mipite kipah u ahin. Pathen athangvah u ahin. Hiche hi hettohsah ni ahung hingdoh kit in, vana kal e kiti ahi. Chea chu Pathen thu hi koiman akhamtang jou lou ding. Tamtah hung umdoh kit ding. Chutin namtin in ahin het thei kit ding ahi. Thulhung lui le thulhung thah hi hettohsah ni kiti chu ahi lhon e ti chu ahin. Ahile hiche hettohsah teni chun go jusah louna dingin thu anei lhon in. Tui thisan sosahna thei thu anei lhon e ti akisei kit in. Chijeh tah hin Mose le Elijah hinte. Elijah khanglai in go ju lou dingin ataovin ahile, aju pon. Ju dinga atao kit le aju kit in. Mose khanglai in jong tui thisan asosah in. Chijeh a chu amani hinte ti ngaidan jong aumin ahi. Chuchu ahipon isei nom u chu. Elijah chun Pathen koma atao ahin. Pathen thu hettohsah Pathen thu chun. Go kajusah lou ding ahi tile Pathen thu joh chun ajusah lou ahin, Elijah chun ajusah lou ahipon ahi. Elijah thuneina kijusah lou ahipon, Pathen thu jal a chu, Pathen thun akhamtang joh ahi. Chuchu hettohsah Pathen thu chu ahi jon ahi. Pathen thu chun go jong akhamtang thei in, Pathen thu chun ju hen atile ju thei in. Chuchu Elijah chu hilouvin, a Pathen thu joh chun chu hettohsah ahi ti chu isei nom u ahin. Chutobang ma chu Mose in jong, tui chu thisan asosah thei ahipon. Thisan sosah chu koi ham itile Pathen thu joh chun ahi. Pathen in athu a chu thisan soh tahen ati ahile, soh joh ahin, Mose in asosah thei ahipon, Pathen sosah, Pathen thu chun asosah joh ahin. Hettohsah kiti hi, thulhung lui, thulhung thah, Pathen thu hi ahi bouve ti hi isei nom u chu ahi. Ole, chea chu hettohsah mi ni 1260 sung chu, khaodip pon akisil lhon a, along lhon kijam ding ahi ti chu, AD 538 a pat a, AD 1798 chan gei hi, hiche kikah hi, kum 1260 ahin, chuchu lha 42 tia jong kisei ahin, ni thum le akeh tia kisei jong chu ahin, abona hi kibang soh kei ahi. Chea chu tuni nikho a, ana ngailha ho jouse henga isei nom u chu, hettohsah mi ni kiti hi, Pathen thu chu ahi. Ajeh a kasei banga, bulletin ho isem uvin, magazine ho isem uvin, athu a chu hettohsah itiuvin. Chutobanga chu Pathen thu hin, thil jouse eihetsah u ahi. Thil hung lhung ding ho jong Pathen thun eihetsah uvin, eihettohsah uvin. Achesa ho jong eihettohsah uvin. Chea chu Pathen thu hi hettohsah kiti chu ahin. Ipi a ni ati khalkhal ham ti ahile, thulhung lui, thulhung thah iti pau. Old Testament, New Testament iti pau hi ahi. Hiche New Testament kiti testimony a kona kiladoh ahi jeh chun testimony, kiphondohna masa le phondohna nukhah tin jong le thei ahin, chuteng tahle hettohsah masa le hettohsah nukhah tia jong le thei ahin. Hiche Bible hi hettohsah mi ni kiti chu ahi bouve ti hi isei nom u ahin, dohnom hetbe nom nei ho chun kidong kit utin phone in jong kibol to thei ute. Hiche hi mi tamtah lungsah ina hi khat khante tia chu mo tah le mol tah a kahin sei ahin, ngailha jouse Pathen in nalungthim patdoh nahonpeh u hen lang hetthem theina napeh tauhen ti kataona ahi e, nabonchauvin kipa thu kahin sei ahi.